Vice President Michael Usi atachoka ku immigration anaenderaso ku office a ku road traffic ku Blantyre lero, ndipo umu ndimene zinalili pamene Vice President aziko lino Michael Usi Atangofika ku office a polisi komanso zokhudza traffic makamaka ku road traffic ku Blantyre lero kuchera likuona taona zimene zinalili. Kama maviewers nonse kuno tafika kuno ndi ku road traffic ndi kumene Vice President Dr. Michael Usi abwera kudzayendera alowa kale ali nkati ndikupatsiraniso zambiri akamaliza mkatimo akatuluka ndi pano. Kurasa zambiri akatuluka nikale pomwe zikombe. The person should come and queue. It is the place of no reason or no need for someone to queue here, queue there, queue there. So when it comes here, by the time it gets out, yes, Angienda kukala kwanja basi pale mtu akazira hapa. Sorry, there's nobody to come now. Oh, you cover sasa. Okay. Sure.
Suggestion should be everything is finished. That being here number 1, after number 15, with number 20, that is the problem. Yeah, I guess if it went on this queuing thing, which is a truck, into our window, up with the eye of Baba, Baku, Akara number 1. Akamato Baba, Akamaku, Alba number 15. Kutoka hapo, Alba number 20. Kutoka hapo, number 30. Munumuze mwenye. So that's what I said. You are suggestion. What would you use this? What is your right? Do you Anthu? Where have you now? 1 week. Where kutoka hapa sasa number 1. Sasa ni license. Something to do. So let's try to remember it better. Okay. That's it.
Atikira mema yo papa chamba. Sio ngoreka pa Facebook ya. Stand up again. Hey, ndio hiyo kidogo. Ngwaba ngira address hapa mina ngoti pa space bwana wa kale patunzi bachi anaosha baba. Ya, pepani, tangulia mwanzo. Kumakanya iku ndio na kuti. Unataka kumakala Anthu ambiri. Kuti akandikire kwatira chaya itali. No? Choti muntu abwera apapa akaba mzera akamna namba 1 or namba 2 achoka apa apita apapa akana namba 5 achoka apita apapa akana namba 17 mizera ya mbiri usanalandire chipaso chako pepena usinathandizidwe. So tinobwera kunoko tipange appreciate kuti chikuchitika ndichani ndiye achiuza ngalampaso ndi the attorney general zina mazifukwa zimene zonso si za habari akugwira ntchito kunokowa ni nkhani ya system imene controlling yake ikuchita kuti kunja kwa dziko ndiye anaenda kupanga transfer zozichitika kunoko. It will be very very quick. Ndiye we are working on that kuna kuti everything should be done here chilichonse chizitika kunoko chifukwa system ikavuta kunoko ayimbe kundongwe Lilongwe ayimbe South Africa those things zikumachedwesa. So we are going to look into that and see how fast we can go. Kumanda ukufuna tumugodziwa kuna kuti zikuchitika pakali pano pazi sizabwino chifukwa anthu nizochita zambiri. So kubwera kuno mangodikirira malicense ayi maso kankhani kakatangaleka kamene kanso ndipoyipa kalankhulana ndeno silinganangochoka kumabwerera kupanda kulankhulana kuti amabwerera chanyuma ndinangobwera kuti tipange appreciate the challenges that are here and what we can do as a team kuti tipange resolve this problem. I am not saying mawa mukabwera kuti anabwera tunzulo sono kuti chino sankha chani mpaka kusidi matopa olo kuchipatala ukapita amakupasa mankhwala kuti mankhwala ako ndi awa kumwa 5 days katatu pasiku ukamwamba kumwa mankhwala aja kuti akuuza umalimba mtima kuti chani kodi ndichira koma ngati sukuziwiswe chilichonse you are in the dark, you don't know what's going to happen. Ifuna Malawi na services azikhala very fast komanso kubwera kuntchito kunoko tizibwera ntchito sibwino kuti anthu kubwera ukhala pay bwana sanabwere maitoko kaitoko basi we iyayi bwana abwera akhale mu office mwache amtatani kodi ampeze chifukwa aliyense afuna kuthandizidwa. Ubwana ndi anthu ubwana zima office ambuya Blantyre. Bwana Vice President, kuti mwazatira mukapotero toyambalira ndaulo chachiwindi meta khalira mwaona takutika tipeze malaisensi kodi malaisensi ahadikapa amene matipangira utengo oposa kusiyana mapepala ngoma likutipo bwanji muti pasaliti fazi mapepalazi zikangonyowa tu basi ndio timavutika kuyenda ndi zimapepala malo mwa license ndiye sibwera liti number 1. Number 2, mafuna tidziwe kodi misewu mutikalakwisa tikakumandima bwana athu alo traffic
malamulo amalola kuti choleredwe license kapena atizulire distributor kapena tikoni pamene popo malamulo amayenda kwaji pa zimene zimachitika moyenda. Okay, chabwino ndiyankhe modele kubwera kuno nambwerera khanza mkatimo kuti muzilandira ma-license anu kapena ma-services benefit. Now zimene mwalankhula inuzo ndingozitenga ngati list of complaints ndikalankhule ndi akuluakulu chifukwa ndikuziwa yako koma sindikufuna kuti ndowese chitamwali panopa ndinyamuke I'm about aber Then we can come up with a 20 for something. Yeah. We are come here. Yeah. Oh, you must have called him. Oh, yeah. Yeah, okay. Habari, zipasua. Right Honorable, this is your visit also here at Malawi Road Traffic. What are the issues that have been brought and how are going to be worked out? Well, people have been complaining that they take too long to get services they expect done. So I came here to appreciate. Because sometimes we talk a lot out there because we don't know what our colleagues are going through here. So I have seen some challenges which as government we have to work. One may argue to say, why have you not done that before? There is time for everything. We are going to look at those problems as a team and see how we're going to reduce those problems. One of them is to do with what they call system consultant. You know, when the machines break down here, they don't fix them here. They have to refer to the capital city, from there to South Africa, where the system consultant is based. But we should have had that control already by 2017. But there have been some issues. I talked with the Attorney General, is working on that. So when that is done, that should be okay. And also the issue of queuing. You know, you would appreciate that people would queue on this one, they are number 1, and then they have to go to another queue, they will be there number 15. So we need to realign so that when somebody queues, by the time it gets out, the services are done. Basically, that's what it is. But I really appreciate what they are doing here, the officers, because they are under pressure. There are too many people, but they're still working to save Malawians. So what they need is to support them and try to make sure that Malawians are saved better than what's happening now. There are other issues which are technical. I've said we are going to consult the technicians, we will talk with them, and then the right things have to be done. Because what is wrong is wrong, what is right is right. ya Malawi Road Traffic ndizinthu ziti mina zimene zadziwika komanso kuti zikonzedwa motani kuti utsogolo Simanzokuzana ndi mmene amagwirira ntchito kunoko kunena kuti ayenera kuthandizidwa kwambiri. Patala mbiri timakuwa zambiri kucha ukoko kufikira kudziwa zimene akudusamo. Ndiye tapeza kunena kuti makina kuno akakhala kuti agwa kapena ma system agwa kuti ibwezeresedwe munthu amapanga zimene zozoya aku South Africa komwe ani akukhala kunoko machine chilichonse azipangira kunoko. Ndiye Attorney General akuthandiza kuti zinthuzi ziyenda kukhala mchimake by 2017 komano munthu yakudali nazobe. So the Attorney General is working kugwira ntchito ndi anthu ameneyoyo kuti zonse zikhale mchimake. Nkhani yakatangale pakakula naso kwa sije kuchabwino zimene choncho. Komanso zoti anthu akabwera kuno akhala pa nzera apapa kuchoka apa aka number 1 apita nzera wina number 2 nzera wina akakhala number 17 kuli kuno kuti akaluwa kutuluka zonse zitachitika. Sitikunena kuti zonse zithaleroli kwa vuto kuti alipeza taliona amene lilili tiyambe ulipanga solve. Ndiye tolakwika tusalakwika. Yeah.
Come that thing, the personal food.